Заур Аҳмеҭ-иԥа Ешба дыздыруаз зегьы, профессионалк иаҳасабала ихцәажәо, ирҳәон инапы злакыз зегьы вбак амамкәа ишынаигӡоз. Дызлагаз иус ҟаиҵаанӡа игәы ҭынчхомызт. Аԥырцәа рҭаацәара далҵит. Иашьеиҳаб иеиԥшҵәҟьа иаргьы инапы алаикит ари аус ду. Виачеслав Аҳмеҭ-иԥа Ешба хышықәса раԥхьа зыԥсҭазаара ҿахҵәаз, убригьы аҳаирплан аштаруал зикыз аԥсҭазаара ҿахҵәеит. Иахьа даҳцәыӡт аибашьҩы, ҳҩыза, ҳақәла, иаалырҟьаны иусураҿ дзыҟаз, аҳаирплан аштурвал зикыз иԥсҭазаара ҿахҵәеит Заур Аҳмеҭ-иԥа Ешба. Аибашьра зегьы зхазгахьаз, аԥырра аганахь аԥышәара дуӡӡа змаз, аҵара дуқәа, Асовет мчы аныҟаз аԥырразы аҵара дуқәа иҟаз зегьы иреиҳау ирылгахьаз. Аҿар иахьа дырхагыланы аԥыршьа дзырҵоз дырҩуоуп Заур Аҳмеҭ-иԥа Ешба. Ауаҩрахь профессионалк иаҳасабала ахь уи ахцәажәозар иахьабалак џьара малырак ахьимаз ҳәа акгьы узыԥшааӡом. Иахьа ацхыраара сҭахуп, Заур, абааԥс уҳәар, иусқәа зегьы нкажьны, ихатә усқәа зегьы нкажьны уара уус далагон. Аҿар аԥыршьа дзырҵоз дреиуан, иҵаҩцәа дыргәалашәоит згәеиҭамсуа уаҩны. Цхыраарак зҭахны идҵаалаз, мап зцәикхьаз аӡәгьы дыҟаӡамызт ҳәа ирҳәоит. Ибжьы џьара ишьҭыхны, ахаан иаҳмаҳац, ашьшьыҳәа иааиҵоит зегьы-зегь. Даара уи аҳәара уаҳа насҭахым хаҵа, даара аџьабаа збаз Аԥсынра азын, ауаа рзынгьы, ҳара ҳзынӡагьы. Заур Аҳмеҭ-иԥа иҩыза бзиа Адгәыр Гәынба еиҭеиҳәеит, арыцҳара дақәшәаанӡа уи аԥхьа хәылбыҽхак ишеиқәшәоз, игәалаҟазаарагьы шыбзиаз, акы инубааларатәы дыҟаӡамызт. Аԥырцәа зегьы есышықәса рыҽгәарҭоит, иаргьы мызк аԥхьа Москватәи аҳақьымцәа угәы бзиоуп ҳәаны доурышьҭит. Убри аҟынтә зегьы рзы даара иџьаршьаратәы иҟалеит уи иԥсҭазаара алҵра. Игәы аартын, ихәы аартын, иидыруа иҩызцәа, иеиҵбцәа ирдирҵон, ирдирбон, нас иара убри инапы убасҟак ибзиан, иара ихала изеиҿымкаауаз, изеибымҭоз акгьы ыҟаӡамызт адунеи аҟны. Убри есымша аҵәа илаҳҵон, ҳахәмаруан, егьиуан, иара ус дыҟан. Абри иара ихала иҟаиҵоз иаҳа еиӷьын иара изыҳәаны, зегьы иреиӷьу азавод иҭнажьыз аасҭа убас дыҟан. Иуаҩра бзиан, ҭаацәара аганахьала уаҳа назҭахымыз ауаҩы, ҩыџьа ихәыҷқәа иааӡеит. Алықьса Латариа Заур Аҳмеҭ-иԥа дидыруеижьҭеи 50 шықәса ҵуеит. Иҩыза диахцәажәо иазгәеиҭоит уи гәыкала изанааҭ бзиа ишибоз. Усҟантәи аамҭазы Украина, Саратов, сара Саратов ауп сахьалгаз, иара Украина далгеит. Аибашьра ианалага инаркны, аҳаирплан дақәтәаны абџьар ныҟәигон. Аацы аеродром ҳаман, Аацы Ҭхьына идрыбжьан. Уахынла дԥыруан Ҭхьына, абџьар иман днеиуан. Кәыдры-Аҩхаа апроблемақәа анҳау, убрагь далахәын. Иара иԥсҭазаара далҵит 71-тәи имшира ҩымш шагыз. Ирина Багаҭалиаԥҳа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра.